Putik din. Hindi ito yung nakapuling. Galing Bawang La Union. Mayroon na tayong Bawang La Union. BBCM. Galing North. Bawang La Union. Yung hen ang nauna. Hindi yung pinampuling natin. Pasok, pasok, pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok, pasok. Bilis, bilis. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Grabe talagang init. Oh. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Nice, nice. Ayos, ayos. Pasok, pasok, pasok. Pasok. Second bird natin, Bawang La Union. Ayan, pasok, pasok. Ayun pa. Third bird natin, magkasunod, dalawa. Pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. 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 Ayun, dumating din yung ano natin, pang last bird sa BBCM. Galing Bawang La Union. Ayan, last dropper natin itong brown na itong mga tropa. Ayun, inom na inom. Uhaw na uhaw. Oh. Ayos, kumpleto na tayo sa BBCM.